atum aphan kehodai lo. Lapen komatne donation nangji, mane pini kerap nanghang, bak mane lason, mane itum angbong, pini isi sak dokok tahai mene mati di ahut kenge. Lason angbong, pati tame jadi mana mati. La chairman, vice chairman, latum si okay lo, athe on mane field along ke latum si langji mati. Neli lake officially kopima, hadak pen nangpali nangji ason dak neli nangpali aphan neli angbong. Lasi neli ahin pen paklang nangji alam ke avelo, lapen kechokche kelele kelele, ano abangke nanglitum le suggestion nangpinon, ideas nangpinon, lason angbong alam mati. Lasi non kerang ilang abangke, non kedamtang ason abangke, ako mai meeting abangke, BOD along meeting along abangke, notice ke issue lo non abangke dei. Lasi WhatsApp nangchelang dei mo. WhatsApp nangpidai pini, kit kit nang contact di. Ma. To tangte pini nangli labangso alem along nangliphan pini labangso chairman arpu nangli pilo, labangso aphuthak nangli rat aphan klardak nangli phan itha. Ahok lo pini nelitum executive along pen chingvai sar kedo chedon sar pen chingvai pon ting lalo. Neliphan si non kevangji apor an sitame chairman anghoi mane cha kesolai ponji aphan neliphan chairman arpu nangpi ponlo. Laso nangpi pon pen neli kadokave elected member kehai atum tame neli ahin pen tame akiru pi ponlo. Lapen lam si committee paklang pon thekji aphan, klem ponji aphan tame nelitum chingvai pon pado. Anto si klem ponji aphan nelitum paklang ponji pura matha. Ade, lason athak amlo kevangji, lason athak si kaprek mane kimi akeson akesung kesung mong kami kenang an kerap ponji lapen kelang ponji nangtum aning hang kedo ma? Ahok lo, nelitum non si kedamtang an abangke pan ma kethangson pon nangji pan kedia ason ta dolo. Lasi non kevangji angbong an abangke kemun an pen lahai sitame kelang ponji aphan si nelitum chingvai padolo. To nangliphan pini labangso arpu nangkepi aphuthak nangli ko-an ning arong lapen rat aphan nangli klardak pini the thingthan tha. Nelitum kedamtang chiklo nelitum aphan election ateng pen kepahai ponlo. Lapen nelitum abangphu kehai atum pen neliphan sitame vice chairman neliphan anghoi pi ponlo. Labangso pen neli ning arong lo, pen keklem dunji aphan neli kedamtang a-committee ahut sitame neli do, lapen non sitame neli vice chairman anghoi pa arpu neliphan anghoi lo. Laso pen neli rat atum aphan akenangji la LAMPS pen keklem pon nangji ason an neli keklem ponji aphan si neli matha ponlo. Tangte la non je ongdung atum penang atum along la ration card kelongle atum dolang, lahai atum dukpik lang, ha atum aphan nangli atum ahin pen koson non kemat ke kimi kematha pi ke? Kedamtang apor ahut ta nelitum ration card akimi keselamji aphan ta nelitum klemlo, lapen halabangso ahut nelitum aphan EM sir atum pen lapen council pen nelitum aphan isi a-form nangpilo, labangso form ateng pen nelitum klem ponlo, lapen ongdung atum halabangso ahut akimi ration card aphan nangchethapdunlo, lapen bonta penang an abangphu atum ke halabangso ahut ta nang-en-un ap thekthedetlo. Lasi nelitum non sitame nelitum ration card kapabatji aphan ke nelitum kethe keding atum pen chingvai ponpo lapen la nelitum klem ponji, lake nelitum matha ponlo.